今本当にメッセージを聞いてすごく感動してました。救いのメッセージはいつ聞いてもやっぱり何というか救いというんでしょうかね。あの神様の恵みは素晴らしいな、すごく私も感動しました。これを聞いた方々も本当に動かされるんじゃないか、心動かされるんじゃないかと思います。 every person では、聖書一箇所を開かせていただきます。 Let's open the Bible。 フィリピ書2章13節。私が日本語で読みますので、通訳者の方を英語でお願いいたします。神は御心のままにあなた方のうちに働いて、志を立てさせ、ことを行わせてくださるのです。For it is God who works in you to will and to act according to his good purpose。 今この教会には皆さん分かっているか分かってないか分からないんですけれど、素晴らしいことが起こっていると私は思います。 I don't know you understand or not、I thinkin this church, a very wonderful thing is happen in this church. もうそう思いますか？どうで？リバイバルと牧師は何回も声から叫んでますけれど、2年目、リバイバル2年目と叫んでますけれど。The pastor中野 this church.Rise and say loudly to that it is the second year of revival. 皆さん、リバイバルはどこから始まると思いますか？ From where do you think the revival start? わかりますかね？ Do you know? Yes. Last year.いろんな答えがありました。よしこ牧師はどう思いますか？リバイバルいいですね。まあ、スコール兄弟なんかありますかね。まあ、いろんな考え方があると思います。で、サイモンさんのジョークも当たりだと思います。ただ、よしこ牧師が言ったように、教会、また私たち一人一人のうちからリバイバルというのはまず始まると思います。First, the revival will start from church and from we, everyone. It's like from our heart.なぜなら働き人がいないとリバイバルって起こらないんですよね。ですからまず神様、働き人を作ろうとして教会にいる一人一人の中にリバイバルを起こそうとするんではないかなと私は感じています。God make worker and God will move us to start the revival. そしてその中の一人一人に、確かに教会一人一人に今主が働いてるんじゃないかなというところをたくさん目撃します。And I watch many
cases in every brother and sister's God works. サイモンさんは昔からメッセージがすごく上手でしたけれど、そんなに前はメッセージをたくさんしたいと思ってたんではない、思ってなかったんじゃないかなというふうに思います。知らないですけど。I think Brother Simon's message is very nice and he is very message. But I think before he don't want to message very much. He didn't want. ですけれどなぜか去年ぐらいから本当に毎週のようにメッセージを語るように主がそういうふうに無理にしているのか進んでやっているのかよく分かりませんけど、そういうように神様が導いておられます。 But from last year he had messages every day, every year, every week God make andそして週末のリバイブ、週末っていうことに関して日本人にはなかなかわからない視点から鋭いメッセージをまず語ってくださいました。 And his message is from the point of view of end time Japanese almost Japanese cannot understandそしてこの私クリスチャンはこのいいことばっかり語ってはいけないと、聖書を全て全てを語る耳によく何て言うでしょうかね、聞きたくないこともきちんと語らなければならないという重要なメッセージも語ってくださっています。 And you also have a message aboutThat we must message here the bad thing the whole from whole Bible not only good part of the good things of the Bible we must told and hear たぶんサイモンさんもその何て言うんだろうね、厳しい聖書の厳しい部分をに気づいて目が覚めたんじゃないかなというふうに私は感じています。 I think that Brother Simon was awake, is awake that聖書のよくよなんていうでしょう、わわあ厳しいストリクトというかなんていうんでしょうかね、シビアなところを things in the Bible。 そしてそういうふうに本当に毎週のようにメッセージをまた今日は救いのメッセージを語るようにというふうにどんどん変えられてきています。 And he has messages every week and today he was changing he has been changed every week and this today he messagedそしてここにいる藤森兄弟も本当にもう毎週忙しい、この賛美リーダーをやってるかメッセージを語ってるかっていう感じの本当に大変たくさんの報酬をが奮闘するように神様がっていうか目視がとか言うか分からないですけど、そういうふうに なっています。そして本人は言いたくないかもしれない
ですけど、本当に掃除まで途中で週の週末に来てしていただいています。He comes to this church every week to clean. 本当に今掃除をするのみんな大変なんですけど、そう本当に彼気づいてくださって、一生懸命やってくださって感謝です。そしてここにおられる坂本兄弟は土曜日誰よりも遅く帰って準備、教会で準備をして、そして日曜日の朝も誰よりも早く教会に来てるんです、実は。Brother Sakamoto comes to this church and go back every Saturday very late, the latest possible. And he comes to this church very early in Sunday morning.ですので今ちょっと疲れてますけれど、本当にそのようなハードに働いて教会の仕事をしてくださっています。 He works very hard for this church. そしてこの特にインターネットをの働きっていうのを本当にこの先頭になって推し進めてくださっています。 He works インターネットあとですね、私たちは木曜日に祈祷会があって、プレイヤーミーティング祈祷会っていうのがあるんですけれど、そこでもう20年もこの例えば一つの例として教会学校が祝福されるようにってずっと言ってきました。 We prayon Thursday every week prayer meeting and, for 10 or 20 years to bless the blessing of the Sunday school. ただ本当に皆さんもぜひ参加できたりしてほしいんですけど、ずっと一生懸命祈ってたんですけど、特に何もしないっていうことがずっと We prayed very long time for that, but we not do something about that.教会の中ではいろいろやってたんですけど、外に向けていろんなことをやるっていうのが私とかも忙しくなってきて、なかなかできないとかやらないでいます。Of course, inside of this church, we worked and we many things. But for the outside of this church, we didn't.でもこの少しずつこの今年から少しずつこう動き出してるんですね。But from this year, beginning this year, slowly and slowly.この教会には野球チームがあるんですけど、牧師も今まではほっといてたんですけど、ほっといてたっていう言い方ひどいですけど、まあそんなに関わらなかったんですけど、この年から一生懸命関わるようにこの努力しています。 We have a baseball team of children teamAnd Brother Pastor Nakano have not done something about that for that, but from this year he did something. He began to start. まあ
いろいろ昔難しいことがあったのであんまり触らない方がいいかなっていう感じがあったんですけど、そこからもう一度この関係づくりを始めています。Very long time ago, there are very difficult things, about exporting them. He didn't touch the exporting, but he restarted to do something. そして私も、少しは今までちょっともやってたんですけど、最近はこのいろんな企画をしてまだ来ないですけど、ポスターを貼るようになってました。I started this year to make many poster presentation for the children. そして吉子牧師もこのいろんなことを教会の中で子どもの活動をやろうということを最近提案してくれています。パスタ吉子。20年近く動かなかったことが少しずつ動いてきたんです。We didn't do something for 20 years, but this year it started to move this みんな多分なんていうかすごく喜んでやってる人もいるかもしれないですけど、そうでもない人もいっぱいいるんじゃないかなと思います。 I think very with pleasure someone but someone has no pleasure to do that。私もなんか神様にこうお尻を叩かれてってでしょうかね、はい、やるって感じで、いう感じでやってるのかなというふうに自分では思います。 And I think I was moved and pushed from my back by God。 神様はご自身でやられる時もありますが、基本的にはクリスチャンを通して働きをなします。 Godsometimes do something himself, but almost through Christian he does something. ですからリバイバルはこの私たち一人一人のうちで神様は働くっていうところから始まるのではないかなと思います。Therefore, I think that the revival will start through us.ですからこれをインターネットで見ている人もここにいる方々でも本当に神様が導いたらぜひ立ち上がっていろんなことをスタートしようと思って立ち上がってほしいと思います。 Those who are here, brothers and sisters, and those who are watching through the internetI think you must stand up. If God wants to you. まあたまには私も案を出してこれそんなのダメだって言って潰される時もありますけど、そういう時はやっぱり祈りが足りなかったなって思います。Sometimes I make idea, but.I cannot do that because lack of prayer. ですので、その時も負けずに祈りもう一度祈り始めてください。When you cannot do that, but please pray again.
その中で神様が時に正しい時にそのことをきっとスタートしてくださるんだということです。今日読んだ神は御心のままにあなた方のうち働いて志を立てさせことを行わせてくださるというのは本当にこれはリバイバルの御言葉だと思います。I think today's words, for it is God who works in you to will and act according to his good purpose. It is the revival of us. ですから、本当にこの天国に行くまでいつで、本当にこの神様の御心の中をと共に歩んでいきたいなと思います。Let's walk in the plan of God to the end. Let's pray. Thank you. Father, thank you.私たちのうちにリバイバルを始められたことをありがとうございます。Thank you that you start to the revival. 私たちは本当に弱いですので、本当に主が導いてくださいますようにお願いします。We are weak, then please guide us. イエスの名前によってお祈りします。In the name of Jesus, we pray. Amen. Thank you.